Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos a papia den mundo di taekwondo, muy especialmente na e organisacion di taekwondo cu ta mas activo aki na Aruba, cu el a demostra esey caba den pasado cu y tambe bo ta mira tur actividadnan cu nan ta preparando, cu nan ta haciendo pa nan mes crea fondo pa yuda nan organisacion. Nos ta refiriendo na Brazil Taekwondo Stichting y nos invitado pa awe ta señor Brazil Taekwondo Stichting himself, Señor Alberto Klaber, cu kende nos lo bay papia riba e diferente proyectonan cu Brazil Taekwondo Stichting tin pa nos. Laga nos bay pa un time out cortico asina aki, nos bin bek, nos ta conversando cu señor Alberto Klaber. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu señor Alberto Klaber di Brazil Taekwondo Stichting. Señor Klaber, bon bini na nos programa djawe. Ma mira poko, ma mira, ma mira poko potret masha bunita ku bo saka. Ki dia nos ta mira e kalender por fin? E kalender mester ta keda kla e di dos pa di tres siman di sèptèmber pa nos por kuminsá bai riba merkado ku nele. I lokual nos ta paba den reunion ta ku kada mucha ku ke bai tren pa tres siman na Europa otro aña, nan lo tin ku bini tres den kalender pa kubri tur e gastunan ei. Ripití, Kada mucha ku ke bai tren. Europa pa tres siman otro aña. Nan lo tin ku bini e trece kalender. E trece kalender ei ta kubri tur nan gastunan na Europa. I Brasil mester ta pone e diferensia. E ta sona duru, pero nan tin fe sèptèmber pa desèmber pa hasi esei. Kuantu mucha bo ta pensa di bai? No, nos ta pensa di bai kuantu ku lo ke bai. Pero nos tin na mente kaba seis. Ki tipo di torneo ta bai tin den e tempunan ei? Esei mi esei mi ta laga pa woki te nan. Ta lokual nos ta hasiendo woki ta ku. Interesante bo mente. Si, Henk, Henk, Henk Meijer a bin ku e idea ei, el a plantia den mi kabes. I mi a haña ta un bon idea, pero muchu nan a bisa mi e lo ta bon pa nan por hasi e trekpero ei pa otro aña. Anto mi bisa bo sa kiko, mi ta bai ta riba djere. Dus, Ki temporada, ki temporada ta bai tuma lugar? El a papia mi di yüni, yüli, ora skol ta kabando. Ok, juist. E ta kai di vakansi muchu nan tambe ora. Si, e temporada el a papia di djele. I ora mi a presenta e idea na e direktiva, nan haña un bon idea. Pero e fondo tin ku bin fi un kaminda. Anto nos a bisa bo sa kiko, pa nos hasi koki mas suave, nos ta laga e muchanan ku esunnan ku ke bai, lo tin ku bini 3000 kalender, esta 3000 forin. Entonces 3000 forin lo tin ku kubri nan gastunan. E ta suna hopi, pero bo tin tres luna, en ke men tur siman bo tin ku bai Si, pero si bo tin dies mucha, 3000 kalender bo mester tin tambe, no? Si, pero nan tin ku bai dor en dor. Claro. Como y bien pues un kalender pa dies pa dies por kalender en ta custa nada. Mi sa si bo ripara no pero Brasil te con stichting ta hayando segun mi ya el a drenta pueblo. Nan ta bisa bo bisa nan ta di Brasil bo ta Brasil te con stichting nan ta nan ta nan ta habri porta pa bo. Hopi bia cu bo ta topa hende bacay y bo ta cu besca nan ta bisa Brasil mi si bo nan sa cu sa ta parti cu ta laga mi sinti bon tambe cu nan sa di nos mi na worry mi ta na compania di concrete anto e director a sa before. E di, ma bo no klama hefe bo fin aña pasá? E di, abo ta klama esei. Bo sa, kon e sinti laga bo sinti tòg krei ku bo ta luchando pa e muchanan. Enton si un hende no hasié, nan ta yega na meta. Anto nos no ke pa nan talento ni nan eksperensia bai pèrdí pasobra nan no ta tin oportunidat pa hasi sierto kos den nan karera di komo komo bringador. I so nos a bin ku e idea ei i tambe nos tin mas idea pa 2015. Pero awor ki lokual ta bai sosodé djaben awor ta ku nos ta bai eskohe e 15 portenan pa e kalender pa despues hiba na Mount Jones pa e por kuminsá traha riba dje i kuminsá prepar'é pa print. Televidente, laga nos bai pa time out kòrtiku asina ke nos bin bèk nos ta kombersando mas ku señor Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta toka Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Teka sinku, ki dia ta? November uno. Nos tin un grupo di Esei ta 27 Surinam, hende. no? No, Kòrsou. Kòrsou. Nos tin un team basta basta hoben, basta fresco, pero Clifford ta traha duro ku nan. Nos tin nan uniform ta kla kaba, kla pa subi avion mo di bisa. Bo ke nan ta biaha ku uniform si? Klaro. Achi. Nan tin ku resaltá den tur hende, ku nos un grupo di binti-shete hende te ainda, ainda por bin kuater of sinku hende bai ku ke deseá di bai, pero djaben nos a disidí ki dia nos ta sera e e enkuentro di Kòrsou, pasobra tekennan di binti-shete ta kumprá kaba, so nos a haña e promé tekennan barato, dus mas bo warda mas kara teken ta bira. Klaro, di mes. E tres siman pa Hulanda ta tambe ta bai ku uniforme? Si, nan ta bai, nan ta bai bisti bon bisti, por ehempel pa 2015. Ami sa papia tambe ku e ti e TK 5 pa Surinam otro na februari, ta nan tambe ta bai ku uniform bisti, pero no e mesun ku esun di november di Kòrsou. Dus, pasobra kada uniform ta bin pa e persona personalmente, dus no tin ku indiká esei despues. Ah, ku nan nòmber bidje? Great. Ya bo, ne baha ariba bisa mi siga awe. Hakim, kon a ku Hakim? Hakim ta tremendo. Creciendo, bira un tiki mas pisa y e ta rek tambe, dus awor ki tin diesdos aña, bo ta wak tambe di su desaroyo di di taekwondo ta bai hopi positivo vooruit y y tambe e resto di muchanan tambe. Locual locual mi a kere hopi sorprendí ta cu con e train ta bayendo cu Clifford ta haciendo pa e muchanan cu bo ta wak echt un desaroyo hopi avansa. Clifford mes ta desaroya hopi como entrenador, bo tende? Y cada bia mi ta trece mas material cu e por sigui usa den e trainnan. Como awor mi a caba di trece dos elastic p'e, pero Henk tin cu manda mi dies mas. Ku lokual a usa na Hulanda pa haki, ku nos tambe por sigui usa akinan. En bes di bai usa peso, nos ta usa kon elastik pa Hakim a forsa. bringa na Hulanda? Ablief? El a bringa na Hulanda? No, el a train, el a bringa si na un sparring na Den Haag, Düsseldorf i Almelo. No ku el a train. E nan a tres lugar i na Henk ta gewoon training. Ok. One on one training. Si. Ku ta mas pisá ku ora e ta den den koleje. Kon para ku su pasport? E paspoort ta e cuestion di e tata, e tata a haci dos examen caba. Falta un. Falta un pa haci, pero mi a bisa ta cu ami semper ta kere den dispensatieregeling y mi sa cu esey ta posibel, pero si un hende no ke duna dispensatieregeling pa mucha homber representa Aruba, esey ta kere nan. Okay. Y nos no por kita esey, nos ami ta respeta tur hende nan opinion y tur hende nan derecho di locual nan ke haci, pero ami semper a kere den esey y mi sa cu ta existi. Hakim ta brinca pa Jamaica bo tende? Mi sa no por haña esei. Pero bo por esaki, Hakim ta hamaikino, kon ku nos bira nos dreie e ta keda hamaikino. Ok, n'e momentonan aki. Si, dus si Jamaica ta bisa ku e tin representa Jamaica, ta Jamaica tin representa. E ta disidi, e tin ku disidi si ta bai. Si, pero bo tin ku lubida ta ku nan tata tambe ta hamaikino, Hakim ta hamaikino. I e ta pertenesé na hamaikino. Si Aruba no ke dun'e paspoort holandés òf pa ikis motibu òf loke sea ta tin hasi, ami por want'el. Dus un kos mi ta hasi apsolutamente ku no, ku ta wanta mucha hòmber di krese den su desaroyo di taekwondo. E tin ku bringa. Si e ta representá Aruba, Jamaica, basta e bringa. Bo plan di 2015? E ta largo. Mas largo ku soñá aki? Si, pasobra nos tin e plan di Europa 2015 i esei ta para sentral. Pasobra nos a bisa ku nos e muchanan tin ku bai. Kuesta loke kuesta, si nos tin ku bini kale riba kaya 24 shete, esei ta lokual ta bai kosta, pero esei ta un deseo ku ora mi a present'el e orenan bira bira mas hanchu pasobra yes, this is where I wanna go. Yes, fantástiko. No, mi ta kontento. Eksperensia ku Hakim a bin bek ku nel, e ta gewoon e las bai tur influensia ku Nos E mes a presenta e mes a papia ku bo ku direktiva of abo? No, amo a presenta pasobra Henk a presenta Henk a papia mi dje. Ok, ok. Anto mi di kon mi di pero mi a pensa pa 2016 no 2016 ta muchu leu ban ku ta mas dilanti porta serka i laga nan haña eksperensia pasobra un di e puntonan ku Henk ta tues di line ta ku hopi bia e muchanan ora ku nan ta bringa nan ta bringa muchu den nan comfort zone. Orlando. Orlando ta bayendo september 27. September 27. Si. Si tambe ta kla awe? No, nos kamba si ta regla, pero falta pa disidí ainda ken e tur eksakt ta bai, pasobra esei ta e departamento di Clifford. Ta meskos ku e siman aki mi tin haña e pesonan di djele, di e muchanan, pasobra ki ta pasa ta ku e muchanan a keda tene fakansi, en bèrdat, pero ki ta pasa ku nan ta grui tambe bei. Klaro, klaro, klaro. I nos ta bai pone nan riba di ei. Televidente, 2015 ta primintí di bira algu grandi den Brasil Taekwondo Stichting. Algu a kai aki na oe, dus nos mester bai tende tende riba esei. Ku nan ta bezig, sigur. Ku nan ta bon bezig, sigur sigur. I Aruba ya konosé kaba kende ta Brasil Taekwondo Stichting. Kampionnan di Aruba ku a destaká den eksterior a nase i a sali for di Brasil Taekwondo Stichting. Ora mi bisa esei, mi ta referiendo na un Stuart Smith, mi ta referiendo na un Aishel van der Linde, Mi ta referiendo na ken mas? Willy Willems. Willy Willems Junior, ku tabata un di nos grandenan tambe den den mundo di taekwondo. Tur a nase for di Brasil Taekwondo Stichting. I ke ta bai nan ta desaroyando awor aki nan tin dos ruman i nan ta brinkando pa bira hulandes of arubiano i ojalá ku nan por logra pronto pasobra ku nan ta futuro tan grandi ku nos tin den taekwondo akinan. Hermano, pabien, pabien ku loke bo ta hasiendo nan. Sigui ku e bon trabou brother. Aruba needs it.